Наха юкъе белгалхул къахьегама тӀакхувш вола саг. Цун хьинар юкъе ба вахарцара безам, балха гӀалгӀай къахка воацаш. Ше дӀатӀаэтта хӀама дувзадгӀертачун, из Ӏомаде вӀаштӀехьадоалалга бакъдеш къамаьл дар таханарча тха программе доакъашхочо Коазой Саюба. Болх яхаш, цӀи йолаш ба болх, аз хьа ца беш ба. ХӀанз цӀенош проектировать я. Ну, мишта да хьога из? Институт мо проект дац, ну, чертёжи шедар хьа а даь, смета составить даь, цун хӀу да. Лардаш дӀа а ехка, основа я, кӀоаг баккха, из хьалдетта, свет я, отоплени я, кхыдар да, цу чу думал кор наькъ оттаяь, штукатурка я, евроремонт я, паркет дилла, я вож фу оал цунах, ламинат дале, плитка яле, из дӀавахаш дӀабе дохкаш, тховтала шедар да. Цхьа саг воацаш, нагахь подсобник везе хала хӀамана, из хӀунда со, из тховнаш цхьа тийхкад аз айса. Айса цхьа, из тховнаш тийхкад аз. ДӀахьа из деш. ТӀаккха эггара хьалха со арахьа дӀавагӀача хана, се зӀамсаг вар со, 25 шу даьннадар, значит, ну, воккха вацар со. Се бригада ийца вахар со. Воккха вацар со. ТӀаккха сона болх хьалуча хана, со эрсечо, ну, мел доми, дӀаэккхо, сагот болх бац, хьабой ба, иштта ма, шоай сагот дан дий, болх. Иштта ма хиннаб со хьа. ТӀаккха инженера аьнна, шоай юкъе къовсам баьннаг хьа юхе вена, аьлар сога. Хьай каьхаташка хьожаш хилалахь, аьлар, хьаэцача хана иштта ийцавар хьо. Аз записать даь деза, а вокхачо юхе вена, аьлар, цунца гӀулакх ма леладелахь, аьлар, аз эккхавоагӀаш ва хьо. Иштта, кхетий, тӀаккха унзара бар из болх, моллагӀчун дий, колоннаш латташ, из чӀоагӀа боккха болх ба из, боккха болх ба из. ТӀаккха из дӀатӀаэтта хьабир аз, бакъдар. Сона Дала иштта дӀатӀаэтта хьабаьб аз болх. Аз хала дола из ян. Колоннаш латташ, дунен чу аз баь болх бац, из мо болх баь бац аз. Кранаш, хӀамаш, йоккха объект лелае хала ма дий. Из колоннаш, прогонаш, ерригаш ӀотӀайохкаш болх хьабаь. ТӀаккха тховталаш тхо доахкаш, аз кӀезига упростить дир сайна болх. ТӀехьа. Да, цу хьаким, да, я внёс изменения проекта, аьнна. Из мо измененеш нести дир аз, хьавена цу председатель колхоза, аьлар. Ер иштта со раьза вац, аьнна. Мишта раьза хургвар хьо, аьлар аз. Дукха болх ма бий аз хьабаьр. Тхо, тӀаккха иштта хилча раьза хургвий хьо, аьлар. ВӀашагӀбаккха безаш ба со, тхо, иштта хилча. Хургва со, аьлар. Мегаргда, аьлар аз, Ӏа яхача тайпара. Ну, айса идея подать даьд аз, бакъдар аз. ТӀаккха цо яхар, цо яхача тайпара Ӏо а баьккха, тӀаккха сай бригада ийца хьавахар, ийс саг вар са. Хьалваха, Ӏобиллаб аз тхов, ю хьалоттабаьб аз тхов. До обеда даьд аз из. 115 дехад, цӀаьхха объект яр из. 800 метр шера йола. Боккха болх ба из, короче говоря. Цхьан саго из хьадар тамаш йолаш. ТӀаккха со хьежав. Из тхов Ӏобиллаш бӀаргабайнаб сона, хьаур отташ бӀаргабайнаб сона. А тамаш яр малагӀа да яхаш. Цул тӀехьагӀа аз сай независимый хинна со дилла, сай транспорт, сай хӀама, самоходный шасси айса собрать даьдар аз. Да, металлоломера хьаийца, да, бакъда-кх из. Да, фу оал цунах, сельхозтехника, да, вот запчасть хьаэцаш, дӀатӀайоаллаш, тӀаккха дӀакхессам. Сай транспорт из, тӀаккха пох, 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 я, аз бригада хьалхашка Ӏочувода со. Со юха хьожаш зувргва цо, аьлар аз. Цо фу ду хьажалаш. Сона хьатӀахьежаш уж бах, со хьалхашка дӀахьежаш вах. Иштта трактор, хьалхашка кузов ю. ТӀаккха тӀавода латт, аьлар, тховнах. ХӀама де дац, аьлар аз, вахийта, аьнна. ХӀанз фу ду со, аьлар аз, хӀанз корта эгабу цо, аьлар. Ну, я, вӀаштӀехьа да вай гӀулакх. Из тамаш еш эгабеш хиннаб цо корта. ТӀаккха бюро райкома хиннаяр. Бюро райкома хьа из даь, иштта цхьа чӀоагӀа дерриг бригада я из, аьннадар цига хьаенар. Ераш мо нах ба, аьннадар цу организаце, со волча организаце из. Акхар материал, хӀама, обеспечение чӀоагӀа мо кхест бо, из бо, аьнна. Аз хьакима чӀоагӀа гӀулакх дар тха, со волча вера. ТӀаккха хьо чӀоагӀа хоастар, аьлар, бюро райкома. Сайна мо дар цо аьнна дале, аьлар, хьох цо дика дар аьнна дика хийтар са. Цхьа эсала вац саг вар из, цхьа венех оамал йолаш, оамал йолаш. Иштта, хӀанз иштта балхаш даьд аз, бакъдар аз. МоллагӀа гӀишлон балхаш кхоачашде лакха говзал хила еза, къаьстта тховталара болх ха дезаш да. Из моллагӀчун вӀаштӀехьдаргдоацаш, боарам биста хьеста долаш хила веза говзанча. Ледар дита хӀама тӀехьленна бала болаш хул, боккхача безамца дийцар къахьегамхочо ший балхах. ВӀаштӀехьадаь цӀеношка тхов тӀатохаш ва из. Е тхов аз мишта болабаьб аьлча, е фусам-да со вовзаш вар. Аз болх мишта бу ховш вар. ТӀаккха доллар бӀаргадайча, сога телефон, аз-м бакъдар кӀезига воккха кхеташ, юхасоцабаьб аз болх сайна, е тховнаш ца де, хӀама де юхаваьннавар со. ТӀаккха из кӀалхара зӀамига бола тхов михо хьалкхессабар из. ТӀера дӀа а баьккха латтар, тӀаккха ер иштта хайра ӀочӀоагӀбаь из бацар, е кӀалдоалаш дола, е болх баь бацар, е контробрешётка теха яцар. Ну, хьале, вайцига дац е хӀамаш яхаш, хьадаьд цар, хӀама хьалха даьчар ди, дика лаьттаб ер. ХӀанз цу телефон тӀа иштта хьо воагӀар, иштта хьанийсбе бара, е хӀама вӀаштӀехьадаьдар, иштта телефон тӀа. Вовзаш са фусам-дас телефон тӀа вена ва со, бакъдар яхача, деций. Сай, ший уггар хӀама хила безий укх тховнен, мишта хила безар, къаьстта ший хий, лоа, ший даь-деза тайпа ӀочудоагӀаш дола тайп-тайпара белгалдеш хӀама да-кх из, мишта хила безар? ХӀанз укхун дар фуд аьлча, хьалхагӀа по строительным нормам, дӀа къаьнара хана, советски хана, одна третья ширины, цунах стойка йоагӀар. Ага. Стойка, икх, высота чура стойки. Ага. Цу стойкага хьежжа скат хьайора, тӀаккха скат. Иштта даьд. ТӀаккха ший длина стропил ноги. Ну, хӀанз тӀехьа е аьшк ма даьннадий. Аьшк тоха из волча кӀезига таӀа хилча, хозагӀа хул, дикагӀа хул тхов. Чехка чухьедац из лоа, даш, даш ма даш, хьадоаккхе, снегозадержание яхар ма тохий укхаза. Даш, даш ма е лоа Ӏододац укхун, иштта, ца гӀо, иштта да ер. Саюб, къаьстта хӀанз ер ардакх хӀама йистеяьча догӀа фу хана ца ха йисте баккха безаш хилар? ХӀанз укхун кертера дар фуд, цхьа мухӀл сахагӀа баккхар да укхун. Е хьабеш хилча, тхов хьабеш вола саг кхеташ хила веза укхунах, балха кхеташ хила веза. ТӀаккха хӀанз сога хьаяхар, ер-м деш хилацар оал хӀанз ер. Плёнка тохац, вайцига дезаш дац, тӀаккха контробрешётка тохац, из дӀа а яьккхе, арда Ӏодатох. Ага. ТӀаккха цун хулар фуд хӀанз, масала, е аьшка кӀалхара хьоцар доал. ТӀаккха Ӏай, къаьстта Ӏай, гӀо, йистос цун. Из йистессачул тӀехьагӀа юха яхъелма 11 сахьат доаллаш дийнахьа, из даш еш, даш йолу, йиси, тесса йиси еш йолу, цунагӀа хий Ӏодот цунах. ГӀо дӀа а яьле, хий Ӏодот, Ӏодадача, цхьа моттиг лох цо шийна, тӀадам Ӏобетт. Из тӀадам Ӏобетта бийца тховча утеплитель яхар, стекловата бале, кхы яле, хӀама йоалцача, из йӀовхала. Цу тӀа ша гударгаш хьаяь яйнай со. ТӀаккха цхьаннахьа аз цхьа болх бир, камин еш. ТӀаккха камин ечул тӀехьагӀа из болх баь дац цар, цӀи езаш болх баь бац цар. Цудухьа лаьттад цар из цӀеношта. Аз камин даь дӀа ма эзнигахьа, дӀавахача, тховна Ӏатташ Ӏочуяьлар. ТӀаккха сога йистхила эхь хеташ, са гӀалат хеташ, Саюб гӀалат да ер, цудухьа хӀама ца оалаш Ӏийнаб уж. ТӀаккха цӀагӀа тхо, со дӀавахача, со Ӏомашха кӀезига мӀариг ца хьакхача, фуд мала хьабаь болх. Хьога дӀаала тоам ца хеташ, Ӏийндар тхо, аьлар. Иштта Ӏа болх баьцалга чу Ӏатташ Ӏочуяьннай тхо, аьнна. Де, аз беш балхах дохча даьнна яьнна хила йиш яц шо. Шоана яьнна яле, плёнка деце, цу плёнках Ӏочудаза тӀоадала йиш я, аьннар. ТӀаккха со тхов тӀа дӀатӀаваьлча, аз баь болх болча юкъе. ТӀаккха Дала хьакъала хӀама корадагӀац со. Тховна вӀаштӀехьа шедар, юхера со дӀахьежача, стекловата ма йий, цунах пӀелгаш Ӏочуитташ санна Ӏургаш йоахкар. ТӀаккха кхийра сона. Из бетта камень, вода камень точит, то есть, бетташ, бетташ, из Ӏургаш яхай цо, массанахьа дукха Ӏургаш йоахк. Цу Ӏургаш йоахкача Ӏочудашад из. Хьа а хинна Ӏочуяьннай цун Ӏатташ. Цудухьа е плёнка яхар тоха доагӀа. Обязательно оалий. Ахьа юкъера боарам а ший хила безаш тайпа. Боарам хӀанз ер хьалха стандарт. Ер 25 ардакх тохар ший, финский шифер, шведский шифер хьайоагӀача хана, цар кинашкахь семинараш из еш, е дахкилга Бахьадин яхаш вар. Цо из эрсий хьакхоллаш, чӀоагӀа хоза бора цо из болх. Болх талха дӀаваьннав, чӀоагӀа новкъа да сона, цун моттиг талха новкъа да сона. Хьо дийша вий укх гӀулакха? Со се строительный дийша вац со, но урагӀ-порагӀ ер дийша ва со, чакхъяьккха урагӀ-порагӀ. Саюб, е кхерам яхаш да хӀама хӀанз шоллагӀча этаже тховна латт-кх вай. Е кхерам яхаш ба хӀама укхунна, моллагӀа сага хӀанз хьахьекхар-кх вайна оператора, моллагӀа йола моттиг теркал яь хилча, укх кхерам хана дӀабаьб аьнна хет хьона из, е къаьстта болх беш хана из дӀа ца боале а, кхерам боацаш вола саг хьаэца оаш болх. ХӀанз аз ладувгӀа, 71-го года стройка ю аз. Ага. Из эггара хьалха дӀатӀаваьлча мо ма укхунца хьакхашта вац со. Горы не прощают ошибки, оалий, из мо крыша не прощает ошибки. Цхьаккха дича, тховна хьакхашта вале шац саг. Тахан дӀатӀаваьлча санна лоравала веза из. ТӀаккха аз айса хӀанз болх хьатӀабаьб, хьаийцаб аз. Полностью инструктаж яь аз цун. ХӀанз Ер уж мо болх беш воалла ма са гӀулакх долаш хӀама дац, ну, хьалха ваьнна ва со. Хьалха ваьнна вале, аз царна сайна ховча массанахьа, ер иштта хила деза, е вешта хила деза шун. Укх фусам-да юхе а волаш, инструктаж яьй аз, айса хьаийцача сага. Из дӀа лохагӀа тхов дӀахьокхал. Из лохагӀа дола тхов баьб аз. Из лохагӀа бола тхов баьр хьо ва? Ба де, из баьр со ва. Из ер ма цхьа тӀера дӀа а багӀа латтар из, тӀера дӀа а багӀа латтар из. Из хьанийша беш, из тхов баьннаб из, тхов. ТӀаккха из беча хана цаӀ хьаийца вар. Телефон теха, Ӏомалургвар аз царна. ТӀаккха е ут хьатӀавоалача хана нанас вайтанзар. Ше воагӀаргвар со аьннадар, аз предатель ва хьо яхаш дӀала веларгва. А, со вац аз предатель, йоах, нана я сона бехкера, вайтанзар со. Из мо, Ӏа кхерам хьадаьнна яхаш. Иштта цу воагӀаш, ер хӀанз аз хьаийцараш бий, боккъал дӀаэца тхо аьнна, иштта дехар даь ийца ба уж. Ну, чӀоагӀа лийнна хӀама дика чӀоагӀа ма яй хьа моттиг. Ер хӀанз, ер мо болх бе, хӀанз бӀаргагургвац хьо. Вай республике е перила я бӀаргагургьяц хьона, е перила ма йий, е лесаш иштта арадакхаш яхка бӀаргагургьяц хьона. ХӀанз иштта лесаш я, дӀа лоамаш тӀара из вай тайп-лаьп хьаийцаду. Аз айса лесаш оттий. Бокъонца. Укх фусам-даьна бала хургбоацаш, айса хьаийцача бала, сага бала хургбоацаш, сайна бала хургбоацаш. Де гӀерт со. Сай тарлу, сай хьаькъал дӀакхоачча. Дукха ардакхаш хьастамаш диттад аьнна денна дац тхов тиллар. Нийса бе, чӀоагӀа бе говзал хила а, бехктокхаме а хила веза из болх беш вола саг. Сийрда дийцар дикагӀа мишта хул, цӀагӀа ца беш балхах латкъам хиннабац. Нах раьза болаш дӀалу цо ший болх. ХӀанз укхун цхьаькха цхьа хӀама да, металлочерепица яхар, металлопрофиля аттагӀа да металлочерепица. Ер дукхане деш дола гӀалаташ да из. Аз айса ер от начала до конца 32 ю. Ну, по нормам 30 латт. А, 32 ю. ТӀаккха ара ялтача кӀезига черепица вот ӀотӀаютташ вот. Следующий ер 35 ю. ТӀаккха укхаза 32 ма из даьдий аз? Е 32 хиларах укхаза хьалтаттай са из кӀезига. ТӀаккха тешаме ӀотӀаютташ са ер металлочерепица вот. Тешаме ӀотӀаютт, тӀаккха ер из хиларах вентиляци е, вот, хьал иштта детталу ер. Михо детталу ер. Из детташ цу тӀара хий Ӏодод, цу дол хьо царг вентиляци, шифер якъ латт, долговечный, ардакх йохкайолтац, хӀана аьлча, контакт яц, соприкосновение яц цун. Яц, яц. ТӀаккха укхун цхьаькха да, чӀор Ӏояккха еза, еза, са гӀулакх дац оал, дӀаэттача саго фусам-даьна тийша болх хургбоацаш, чӀор Ӏояккха еза, нус латт. ЧӀор Ӏо ца яккхаре, чӀор Ӏояккха йоацаш нус латт. ТӀаккха иштта хӀамаш да укхун. Ер тохаш дола, ер гидроизоляци. ДикагӀдар тоха деза. ХӀанз укхун даьллар обыкновенно цхьа 100 тума даккха гидроизоляци ер. Йохкаенна Ӏошилийга вообще тийша болх хиннабар. Ер аз айса фу ду? ХӀанз ер Евротоп яхар да ер. Хьаийцадий аз? ДӀа а дихьий аз, пистолет, скоб Ӏотеха, маьлхе хьаоал аз. Мел улла хьоч со аз. ТӀаккха тешаме цу фусам-даьга ала йиш я са, ер хьаэца йиш я аьнна. Тайвек яхаш да цхьаькха. Из тешаме ахшара, ший ер йоацаш, ший вур йоацаш, дала йиш йолаш да. Дог ца деш. Шифер ӀотӀайохача уже кхы. Цу тӀа шифер ӀотӀайохача дукха доал да ер. ТӀаккха фусам-даьна тийша болх хургбац цунах. Е болх хьабеш вола саг ший балха кхеташ хила веза ер. Цу фусам-даьна дӀаала ховш хила веза ер. Ер иштта да хьона, иштта да хьона, ер иштта ца дой яхь, хьовзам хургба хьона, шийна оттаду ца еш. Тийша болх хургбоацаш, Далла гарга а ше цӀена хургволаш, ше хьадоаккха рузкъа хьанал хургдолаш, из болх хьабе беза цо. Саюб, кхы цхьа хаттар хургдар са, къаьстта хьоадеш да. ЦӀенош харцахьа хилар бахьан долаш тхов нийса хиланзар оал. Из хӀанз мел из цӀенош харцахьа даь дале а, уровень цун яле, цхьа уровень. Тхов хьатулларгба. Дехьа-сехьа из дергда, дӀа-хьа араялар, цу тховца дӀайихийта йиш я. Тхов дика ца туллаш нах оалаш къамаьл хургда-кх из. Да, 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 да. Тховна тӀера хьежа ца Ӏеш, чухьнахьа дӀаштӀехьа хилар тхо. Иштта хьежача геттара хало из болх дика баь хилар. Шийна тӀадилла дехар дизза кхоачашду Саюба. Ший беш санна наха болх бе хьожаш из, дог лазаш, тешаме. Цунга хьежжа аргӀах клиенташ хул цун. ХӀанз ер сарпаш дӀа ма оттаяьй оаха, дӀахьокхар хьа из деш, дӀачӀоагӀъеш хьаоттаяьй оаха. ХӀанз оцу кертера дар ер да. Хьа дӀа аьрсилгаш, оаха дийхка аьрсилгаш гой? Ераш сома да аьрсилгаш? Ер сома дараш да. Укхун дийхка хиннараш хьал дӀа дараш да. ДӀа дикъиг даргаш гой? Аха. ДӀа дохкарг. Ну, хьалха дехкар. Да, дохкар. Да, лаьтта дараш гой? Хьал ижим ахарл дитӀа ма дийсий. Да, совсем дикъиг дойш. ХӀанз ит. Из хьахоадабе дӀахьоргба из михо. Ураган хӀама ма хулий. Берригаш тхо укхо ӀочӀоагӀбеш ба-кх из. ХӀа, цо ӀочӀоагӀбеш ба из. ХӀанз оаха иштта царца чӀоагӀдаьд из. ТӀаккха да, из нагелаш теха, анкрыжна, цунна тийша, хӀара Ах метр хӀаьта нагель теха оаха. Эргаш да, йоккха нагель шех тай оаха цун. ТӀаккха ер ӀочӀоагӀбаьчул тӀехьагӀа из дӀаараш хӀамаш теха оаха цун, ӀочӀоагӀдеш. Мехо дӀа ца бахьийта. ХӀанз ми сума дараш даьха дараш дехтац? Да, дехта, ераш обрешётка диттад. Обрешётка диттад. Обрешётка диттад. Вешта 150 диттад оаха, 150 диттад. Кхы чӀоагӀа бе безаш ба, Ӏобехк бо, кхы. Сай, тхонаш тӀа дукха ха я? Де, аз тхонаш тӀа 71-го года денз. Хьал балхан бий хьона, е моттиг, из кхы чӀоагӀа яйлар аз, е моттиг иштта яйлар аз. Айса хьадаьш хиннадац. Хиннадац. Айса хьадаьш. Со арме волча хана, цхьабараш боккха бараш, каш тегийташ, айса тегар. Айса Ӏотегача каш чу хьабоаккхалуцар со. Аз хӀама чӀоагӀа деш, хӀама, чӀоагӀа деш. Масса дола хӀама иштта чӀоагӀа хьаэздеш. Де, де, айса хӀама мел деш со хӀама. ХӀанз цу Курске цигахь болх баьб аз. Де, аз оаха хьабаь болча болх, аз дӀахьокха йиш йолаш. Эрсий телевидени йоагӀар хьа. Аз царна дӀахьокха йиш йолаш мара арахьа болх баьб бац аз. Алла, кхы а цхьа хӀама да, вай моллагӀа хьадеш дола хӀама, вай мехка гуш да-кх из, къаьстта моллагӀа хӀама нийсденна тӀа аьлча, гӀалгӀачо даьдир оал. ХӀанз са юбу белгал ма дарра, арахьа йоах цо, доазол арахьа кхычкъа нах баккха. Царна тӀа масса дола хӀама дика хьаэздад аз, йоах оаха. Иштта хила деза-кх вай масса дола хӀама. Цу первый руководителаш бий, царца мара гӀулакх хиннадац. Прорабаш царца гӀулакх хиннадац. ТӀаккха цу первый руководитель шоай совещани багӀаш хана, шоайла кӀезига лувш оалаш ма хулий цунна. Если Союз сказал, Бог даст, будет, так оно и будет, оалар, он сделает, аьнна. Иштта мара, цу вай къаман сий долаш мара хӀама даь ма дац аз. Бокъонца бакъ да-кх, со балха ца ухаш, юха со сачул тӀехьагӀа. Цу со хиннача юха багӀабар, тхо воша вагӀабар, со кӀезига коартол яь хӀама яь. ДӀачувига Ӏохоаваь гостинице. Цу чу гӀалгӀачунга ваь яь котамаш хьатӀаэта, урс хьакха. Машен шофер, шоай шофер ӀотӀахоаваь. Бокъонца дӀахьавига цун машен етта а етта. Мичча хана Саюп ӀовоагӀа, Саюпа болх хургба алалахь, укх моттиг цун йолаш я алалахь, иштта цӀавайтавар. Хан йоахал тахан ха дӀаяхача тӀехьа хӀама дагадоха эттача, е моттиг иштта яйлар аз ала ца дезаш, са партал. Де, иштта, хьо раьза вале, хӀанз аз болх баь моттиг, цхьа гаргало тоссалуш санна, царца гаргало дӀатувсаеннай са, вай мехка хьал, е Буротара Ӏовена цигарча денз, хӀанз 92-го года денз оза ва со. Цу хана денз аз болх хьабаь йолаш я моттиг, цхьа гаргара нах болаш санна, царца гаргало я са. Айса болх баь моттиг, айса болх баь моттиг. Цхьа кӀезига ха яьри, юха тӀавахе. Цар фу оал хьоч са. Нагахь санна уж сона раьза боацаш хилча, ада ма дий цар, ер уж из даь далара, вож даь далара. Малейший царна из хеташ дола хӀама, из юха нийсде хьажав са. Ха дӀаяхача тӀехьа водаш. Ха дӀаяхача тӀехьа юха вахе, цу айса болх беш метте, сона бӀарахьежача цар юхьмараш мишта я хьоч са. Сона белабенна уж хоза бале, аз дика из дац, сона белабенна, сона раьза боацаш уж бале, аз дика даь дац. Из хӀама де хьажав са, бокъонца бакъ да. Сай дезал бий хьа? Де, ворхӀ дезалхо ва са. КӀонгаш бий? Воӏ ва. Цхьа воӏ. Цун хьалхадоахар фуд, къаьстта хьинарий къахьега Ӏомавеш хиннад хьа из, е дешарца дукхагӀа цун чам тӀавоагӀа болаш хӀама даьд Ӏа? Цунах дар аргда аз хьога, тхо доккха хилча, тха дас аьлар тхога, аз шо хьанал рузкъа кхаьбад аьлар, хӀанзчул тӀехьа хьадаьр шоай да шун аьнна. Из тхога хьааьннад цо. Из мо, аз уж хьанал рузкъа кхаьбаб, хӀанзчул тӀехьа хьадаьр шоай да цар. Сога сай дас хьааьннар из да аьнна, да аьннад. ТӀаккха тха даь-дас оалар тхога, ший даь-дас аьнна, да воацаш висача. Ахьмад яхаш вар из, Амхьад оалаш хиннад цо, ший виӀий воӀ. Амхьад аьннадар, хье лелача хана мошанахаца ма лелалахь, цаӀ Ӏомадаь, шиъ Ӏомадаь, мо дош Ӏомадаь, мо гӀулакх Ӏомадаь. ДӀаккха ца Ӏомадаь, ший мо вецаре, цу мошанахаца леларгвацар из, аргда хьона. Амхьад аьннадар, хье лелача хана дикача нахаца лелалахь, цаӀ Ӏомадаь, шиъ Ӏомадаь, дика гӀулакх Ӏомадаь, цхьаккха ца Ӏомадаь, ший дика вецаре, цу дикача нахаца мара хургвацар из, аргда хьога, аьнна. ХӀанз сона аз доккхал дар фуд, хӀанз цу сай кӀаьнкий новкъостий бӀарга ма гой сона. Берригаш цхьа оамал хоза, дика ба цун новкъостий. ХӀанз цӀераш яхача, ИбрахӀим яхаш гӀуло ва из, субцо замглавы ва. ХӀанз из цу администраце болх ба са кӀаьнк. ХӀанз по школам болх беш ва из. БархӀ шера арахьа деша ваьгӀар, колледж яьккхар, университет яьккхар, магистратура, красный диплом хьаенна хьайилар. ТӀаккха аз айса сай хургда деша штат, тӀаккха кӀезига из мукъа висача. Цайца болх хьа а воале. Болх беш дикагӀа да, дийшача дикагӀа дӀабӀаргадайта. Тхонаш дехкаш нах хӀара хӀаман терко е йоах, лардаш чӀоагӀа хила еза, пенаш арматурас дикача марха кхалгаца чӀоагӀде. Цу тӀа тхо дика хургба. Кийча теха тхогаш санна дац чухьнахьа хьежача. Укхун хӀанз е аьрсарг ва, ер. Аха. Е аьрсарг баьннаб тхона. Укхун оал тюковочный аьрсарг оал цунах. Из 2 бале, 2,5 миллиметра мара бац из. КӀезига ба из аьрсарг. Сона бакъдар, арматураш хӀама дӀахьорчаш енай цу мо аьрсарг. Из вязальный, ну, ер вязальный бац, вязальный кӀезига ха беткъа ба. Ну, из угӀулкха пайдана бац. Таби баш болаш бац вязальный. Кертера дар фуд тхой хьа? Цун кертера дар бохклуб ба из. Чехка бохклуб ба из. Аз айса ер мур латт, гӀайбаш Ӏотдехкаш, балкаш оалий. УгӀул беткъа аьрсарг лелабаь бац аз. Шестёрка бий? УгӀул беткъа лелабаь бац. Суму халар соли, хала да. Ер кӀезига жёстко нийсбеннаб сона ер. Ер аз дӀа цу балторгера ийцар ер. Ну, укхун дар фуд, ер дӀа, фу оал цунах, стяжкаш еш дий, ардакх яхаш. Цийш лелабаь аьрсарг ба ер хетаргахьа. Боагабаь аьрсарг бац ер. КӀезига жёстко ба ер, хьоарча беш. Аз кӀаьда бий аьнна аларах, кӀаьда ба, да, иштта хьаийцаб аз. Ӏехавеннав со кӀезига. Ну, из хала хиннад чӀоагӀа хилар ма, хьона хала хилар ма, чӀоагӀа дика. ЧӀоагӀа укхун тховна эшам болаш, хӀама долаш хӀама дац цун. ТӀаккха дукха хьо кхоссабе воларе, хада ба ер, а вож боагабаь аьрсарг, жжёный оалий, из кӀаьда дӀахьарча дика ба. ТӀаккха укхун кертера дар фуд, хана йоахал, бохк бан беткъалургбац ер. Раковинаш йоалий, из ржавчина дӀайиа, из вож дӀабеткъабенна, хьа кӀезига каматенга хьахатт из. Ер сом хилар бахьан долаш да? Сом хилар бахьан, вож хатт беткъаргбар. А ер укхун цу бетта чу мо мукъа чудалац укхун, и дукха бах ер. Е цӀенош мел латта, усам даьнна тийша болх хургбац цунна. Давай. Из да. ТӀаккха ер тхоца хьадувлаш, шийна беш бола болх, скрытая работа оалий, акт на скрытой работе язбора, советски хана акт язйора, на скрытой работе. Аз айса Ӏий ма цо яхе, хьатӀавала со волча. Хьона бӀаргадайча дика хетар сона. ХьатӀавоалаш, дӀа а хьокхаш, иштта баьб аз болх. Яхача. ТӀаккха хӀанз цхьайола моттигаш йоагӀа укхаза крюкаш йоахкаш, монтажный крюкаш, уж йоахк укхаза, укхаза цхьаннахьа йоахкаш монтажный крюк. Из крюк йоацаш, пустота хьалха хьалъерга залить даь, о. Е залить даь моттиг гой. Из крюк яьлла моттиг я из. О, ург хьа а даьккхий, хьалъер аьрсарг гой, ер. Из хьарчабий, даже из балкаш ца юташ. ХӀана аьлча, е Ӏургаш, монтажный зи Ӏургаш, хьалъер. Хьал из я из Ӏург. Хьал гой, я аш бу. Монтаж. Хьал из йоал из петля. Монтажный. Цу петлях чакхбаьккхий, цу плитах Ӏотийхкай оаха из. Из просто. Из плита йоацача пустота Ӏург яьккхий, арматура дӀачакх, хьачакхйиллий, цунах йийхкай оаха. ХӀана аьлча, плита хьа ца айеча, е тхо дӀахьоргбац. Уже. ТӀаккха цунца кхоттабенна хилар ма дий? Да, да, да. Цу плита, кхотон плита я. ТӀаккха дукха ма йий из хьа, тӀаккха плита ма лув. ТӀаккха кхотон хьо 30 тонн, 60 тонн, 60 тонн михин дӀаяха хала хургма йий. Цудухьа иштта латта баьнна хет. ТӀаккха хьал тӀагӀолла ер дӀайилла оаха балка гой, еррига балкаш хьалвоацаш. Из дӀара анкераш деха, нагелаш техай оаха, нагелаш чӀоагӀа баьб оаха. Цул тӀехьа ераш техай оаха. Цул тӀехьа общий ер ши тхов хьа ма лоаций, общий тхов. ТӀаккха е Ӏооллона хьа, цул тӀехьа кхы а крепленеш йига оаха, бакъдар яц. ХӀанз укхаза иштта крепленеш йига оаха. Из шийна бӀаргагургда. Юкъе чехка дӀакъовлар духьа дитад оаха ер, пока. Е дӀакъовлар духьа дитад оаха. ДогӀан хӀаман из де. Ер дика да, плёнка да. Евротоп яхар да. ТӀаккха ер дагар кхера везац, Ӏочуолдалар кхера везац. Укхун ардакх дӀааратийна оаха озгӀал. Из хала сома да. Мишта хьал сома? А? Сома. Сома да, ер мишта да, ер укхунах плёнка алац укхунах. Мембрана да ер. Кхо слой я ераш. Плёнка мо хӀама я ер. КӀал материал доал, тӀехьа материал доал, юкъе целлофан доал. ТӀаккха кхы микроперфорированный оалий, Ӏургаш доахк укхун. Укхазара фу пропускать ду укхо, лакхера догӀа Ӏочудайтац. ХӀанз чӀоагӀа йоачаш хиларе вайна, цхьа хӀама чудаьнна дац, хьатӀаваьнна, сусам да хьажа укхаза. ЧӀоагӀа да раьза волаш вар. ТӀаккха укхун цхьан дер шаьра гой хьона аз. Ер арматура шаьра яй. ТӀаккха укхаза дӀакхоссаде оаха из. Хьа хьокх вайга сай. Э? Болх беш ба хьа хьокх со. ХӀа. Ер хӀанз иштта дӀакхоссабу ер аьрсарг. Аха. Иштта дӀакхоссабу. Эггара хьалха кулгашца кхоссабу. Кхоссабу де. ТӀаккха хӀанз цигахьа дӀакхоссабаьбий, укхазара юха кхоссабе езар тӀаккха. Цул тӀехьа хьа ца эккхара тӀера хулаш. Да, хьа ца эккхар. ТӀаккха уже ӀотӀаозадир. Дери, укхо дӀа мел яьсай. Ардак хьажаве, хьажаве си, ардакца. Укхунца цхьана. Укхунца хьажа деза да вай, хьажа яхар. Ага. Я, из могаш дац удержать де. Со хьажа мегаргвий цунга? А? Из болх хьажа мегаргвий са? Де мегаргба, дукха чӀоагӀа, хӀа. Ер хьа, да, хьа эхк йоацаш. Да, хьа эхк йоацаш. Хьа, сиз, вот. Я, бархӀ. Низ тӀабахийта беза. Низ тӀабахийта беза. Я стройкам, тӀаккха ер ди, ер. ЦаӀ кхоссабе, кхестийта йиш яц аьршал. Ага. Шаккхе аьршал кхеста беза. ЦаӀ кхестийте, ер ший по оси кхестаме кхести, хьахадаб аьршал. ӀотӀаеза ялари хьо, хьалаца. Ага. А ер хьакхоссабе. Юха. Укхунца ӀотӀабахийта, укхунца кхы ӀотӀабахийта. Да, шан дӀабоал, иштта ӀотӀакхоссабе. Эдзи, цу монтажка, эдзи ӀотӀабоде из. Ераш кхы йоккха, ераш йисог ераш. СомагӀа аьршаг кхоттавеш, йоккха сомагӀа арматура, бабаж. Ди укхунна специально из хӀамилг жи аз лелаеш. Дер, эдза ӀотӀехьа гой хьона цо. Цул тӀехьа дӀа-хьа со тоаш сага лорлургволаш. Ер, хӀа, сага, ер дӀакхетаргвоацаш ди, саг тослургвоацаш ди. Иштта Ӏотсоттаю ераш тӀаккха. Ший хьабеш бола болх цӀена хьанал хургболаш шийна, ший дезала хьанал рузкъа хургдолаш, из деза. МоллагӀа саг а хьанал къахьега Ӏомавала веза, хьанал рузкъа тӀаккха Ӏомавала веза. Мел чӀоагӀа кӀаьдлу хьо укх балха тӀа чувараш? Де цхьайолча хана кӀаьд ма лу, хӀанз возраст ма йий са. ХӀаьта а Дала иштта баца къажар данц со, баца къажар. Не, бакъажаш хилча, из чакхдалац бакъдар. Хьо кӀезига дӀа из де волаваларе, тӀаккха хьо бакъажаш хилча, халтурит де волалу хьо. Халтурит де волалу. Бакъажаш ял. Тахан укх фусам-дас хьалуш дола ахча совдаьнна лац цо цхьа. Шийна ахча хьалуш, ший болх воаллаш хилча, шийна ца хьожаш дола рузкъа хьанал хила деза сага. Аз ер дой, аз вож дой, аз дац. Ну, фусам-дас бакъдар яхаш деций, цо къахьегарга хьежжа дӀадала деза цо. Цу да, цхьавола саг ва геттара Ӏочухьаваьккхе, Ӏочухьаваьккхе, Ӏочухьаваьккхе. ТӀаккха геттара чӀоагӀа дика безаш хул болх. Ну, шиъ вӀашагӀмашта доагӀа из. Къахьегарга хьежжа ахча дӀадала дезаш хул. Яхача, калькуляци хьаоттае ма езий, ер даьд, вож даьд аьнна. Иштта ма да. ХӀанз санна Ӏайха беча балха аьттув болаш, беркате рузкъа Ӏалашдеш, ираз аьттув болаш вахалва хьо, хьанал къахьегамхо.